Salut, c'est Nicolaris. Bienvenue pour cette nouvelle chronique de Faune en alerte. Un avenir de plastique. Nous allons aujourd'hui nous immerger dans une réalité poignante. Un récit qui se déroule hors de nos vues, mais qui reflète nos propres décisions. Nous allons aborder le sujet d'un être majestueux, l'albatros, dont la survie est actuellement mise en péril par la présence omniprésente du plastique, marque indélébile laissée par l'homme. Visualisez-le. Cet oiseau est destiné à glisser sur les courants de l'air et à dominer les vagues, un véritable maître des mers où l'horizon se mélange à l'infini. Ses ancêtres ont navigué à travers des millénaires d'eau d'une clarté cristalline, sans jamais être confrontés au moindre danger provenant des profondeurs. L'albatros, doté d'ailes de taille impressionnante, parfois dépassant les 3,50 m pour l'albatros hurleur, le plus imposant oiseau marin qui soit, est un migrateur inlassable. Quelques-uns parcourent plus de 15 000 km en une seule année, sillonnant le monde à la recherche de nourriture pour leurs petits ou tout simplement pour jouir d'une totale liberté. Il s'agit d'un être empreint de patience qui, ne se reproduisant que tous les 2 ans, consacre des mois à l'incubation de son unique descendance. Une existence dédiée à l'océan, un équilibre séculaire. Cependant, cet albatros adulte, impressionnant et immobile sur une île reculée du Pacifique, sert aujourd'hui de témoin silencieux d'un nouvel horizon, symbolisant la fin d'une époque passée. À ses pieds se trouve une petite touffe de duvet innocent, un poussin, si petit et si fragile dont les yeux commencent à peine à explorer l'univers qui le cerne. Et là, la surprise. Il n'est pas constitué de pierres parfaites ou de plumes tièdes. Il est composé d'un océan de débris, des détritus de filets de pêche abandonnés qui tuent sans discernement, des bouteilles éventrées, des fragments multicolores, de nos objets quotidiens qui brillent d'une manière sinistre à la lumière du jour. C'est son domaine. C'est l'héritage que nous laissons derrière nous. Chaque onde qui atteint le rivage de cette île inhabitée ne propage plus seulement l'odeur du sel et le doux chuchotement de la mer. Elle transporte également l'odeur âcre de nos erreurs. Parce que le plastique est omniprésent. D'après les estimations des Nations Unies, environ 11 millions de tonnes de plastique se retrouvent dans nos océans annuellement. Et ce n'est pas juste une question de visible. On parle également des microplastiques, ces minuscules particules imperceptibles qui se retrouvent partout, de l'eau que nous consommons à l'air que nous inhalons. Ces parents albatros, de véritables globetrotters qui parcourent des milliers de kilomètres pour se nourrir et nourrir leur descendance, ramènent désormais la mort dans leurs entrailles. Ils mélangent les résidus plastiques avec leur alimentation habituelle. Des fragments de filets, des capes de bouteilles, des allumettes, des brosses à dents, des objets que nous éliminons et qui errent pendant des années avant d'être consommés. Ces éléments ne sont pas assimilés. Ces derniers s'accumulent dans le ventre des oiseaux, instaurant un sentiment de satiété qui les prive d'alimentation, les réduisant à la faim, voire perforent leurs organes internes. Le plastique, qui ne s'évanouit jamais entièrement, se fera un chemin dans chaque vie, chaque souffle, chaque brin d'espoir. Si la chance lui sourit, ce petit poussin évoluera au sein de ce décor d'apocalypse muette. Ses premiers pas hésitants, ses premières tentatives de vol se réaliseront au cœur des ombres de notre consommation débridée. Il est possible que ses potentielles proies, s'il réussit à survivre, soient ces mêmes éléments mortels qu'il considérera comme de la nourriture. Un avenir de plastique. Ce n'est pas seulement l'histoire d'un albatros et de son petit. C'est le récit d'un océan asphyxié, le murmure d'une biodiversité en péril. Annuellement, la pollution plastique entraîne la mort de millions d'oiseaux marins, de tortues et d'autres espèces. Le plastique s'est établi comme un élément essentiel de leur écosystème, un danger persistant et sournois. C'est notre reflet dans l'œil de cet être délicat qui nous questionne. Est-ce vraiment le monde que nous désirons lui léguer ? Ces paysages que nous chérissons et ces écosystèmes qui nous alimentent et nous fascinent, sont-ils destinés à se transformer en dépotoirs à ciel ouvert ? La réponse réside entre nos mains,
dans chacune de nos actions. Chaque sac en plastique refusé, chaque bouteille recyclée, chaque décision d'achat éco-responsable représente un brin que nous entrelaçons pour un futur différent. Chaque appel au changement industriel et politique représente une avancée vers un monde où la nature peut enfin respirer. Car l'avenir de l'albatros ne lui appartient pas uniquement. Le futur de l'océan ne concerne pas seulement la vie marine. L'évolution de l'albatros nous concerne également. Notre humanité est en péril. Pensons-y ensemble. Agissons en collaboration pour un futur où l'horizon ne se perd plus dans l'infinité du plastique, mais se trouve dans la richesse de la vie. J'espère que vous avez apprécié cette chronique et qu'elle vous a permis de prendre conscience de la fragilité du monde animal. Vous pouvez prolonger votre connaissance de la faune sur Behance et Instagram avec le nom Anicolaris. Anicolaris. Dans le vent salé, une ombre s'élève. Il est né pour glisser, grand maître des horizons, nomade des mers au vaste des raisons. Ses ailes déploient des millénaires d'eau claire sans jamais un danger venu de nos misères. L'albatros seigneur, sa patience est un art, un poussin attend ultime départ, un équilibre ancien, une danse infinie dans l'océan profond. Sa vie est bénie. Mais le soleil se lève sur un monde nouveau, un crépuscule sombre sous un ciel si beau. À ses pieds fragiles, un tout petit duvet, dans un nid de débris, le futur s'est noué. Oh, l'avenir de plastique, notre lourd cadeau. Chaque vague qui respire porte notre fardeau. Le sel et le murmure, l'odeur de nos erreurs. Dans l'œil du poussin se lisent nos peurs. Un océan qui suffoque, un silence qui crie. L'héritage de l'homme, le sang de notre vie. Le plastique est partout, invisible et tenace. 11 millions de tonnes, l'océan s'embrasse. Des microparticules s'infiltrent dans les flots du ventre de la mer jusqu'à nos propres eaux. Les parents voyageurs, porteurs de l'espoir, apportent à leurs jeunes le goût du désespoir. Des bouchons, des filets, des brosses oubliées. Dans leurs fins silencieuses, leurs vies sont brisées. Si la chance lui sourit dans ce monde brisé, ses premiers pas fragiles, son envol menacé. Parmi les ombres grises de notre consommation, cherchera-t-il sa proie dans cette illusion? Oh, l'avenir de plastique, notre lourd cadeau. Chaque vague qui respire porte notre fardeau. Le sel et le murmure, l'odeur de nos erreurs. Dans l'œil du poussin se lisent nos peurs. Un océan qui suffoque, un silence qui crie. L'héritage de l'homme, le sang de notre vie. Ce n'est pas qu'une histoire, celle d'un seul oiseau. C'est le cri de la terre qui monte de l'eau. Notre reflet fragile dans ses yeux innocents. Est-ce le monde que nous voulons pour nos enfants? La solution est là, dans nos mains réunies. Chaque geste un espoir pour que la vie respire. Oh, l'avenir de plastique, notre lourd cadeau. Chaque vague qui respire porte notre fardeau. Le sel et le murmure, l'odeur de nos erreurs. Dans l'œil du poussin se lisent nos peurs. Un océan qui suffoque, un silence qui crie. L'héritage de l'homme, le sang de notre vie. Agissons ensemble pour un futur plus beau, un avenir de vie
et non pas de plastique.